Reit yng nghanol prifddinas Madagascar, Antananarivo, mae prif swyddfa FJKM. Ac yn yr adeilad, mae yna fwyty, mae yna goleg, ac mae yna hefyd meddygfa deintyddfa. Mae'r prif feddyg, gŵr o'r enw Dr Philippe, yn gweld tua 60 o bobl bob dydd. Mae'n rhoi cyngor meddygol iddyn nhw ac yn rhoi meddyginiaethau iddyn nhw hefyd. Tasyn nhw'n mynd mas i defnyddio'r system iechyd preifat, fydde fe'n costio 10 gwaith cymaint beth maen nhw'n talu amdano fe yn y fan yma. Yn ogystal â y bobl o Dr Philippe yn gweld yn ei stafell lle, roedd yna deintyddfa sydd hefyd yn gweld nifer o bobl bob dydd, bobl yn dod gyda phroblemau deintyddol. Maen nhw hefyd yn gorfod talu rhyw ychydig bach ar gyfer hynny. Wedi dweud hynny, hyn sy'n cael ei dalu ddim yn cwrdd â chostau y meddyginiaethau a'r gwaith sy'n cael ei wneud. Fe fuon ni hefyd yn edrych ar clinic oedd yn delio gyda gwaith mam a phlentyn. Roedd yna wraig ifanc yna, gwraig i weinidog, wedi dod i weld ynglyn â'i beichiogrwydd presennol. Fe welson ni eco camera yn un o'r stafelloedd sydd yn hanfodol ar gyfer ei gwaith nhw. Fe roddwyd e'n wreiddiol gan Eglwys o Crea, ond mae'n hen iawn a mae angen i adnewyddu fe. Be byddai adnewyddu fe'n costio 25 miliwn arian Madagascar, sy'n swnio'n swm anhygoel. Ond pan chi'n ystyried bod punt sy'n cyfateb i 2,500 o ariari, mae'r swm yn dod yn fwy realistig. Mae'n rhywbeth gellid i wneud yn ddigon resymol a dweud y gwir pe byddai'r arian gyda nhw. Mae'n credu mae'r ddau beth nath yn haro i fwyaf fan hyn oedd rhyfeddu at amrywiaeth a maint y gwaith sy'n cael ei wneud mewn lle mor fach a mor sylfaenol ar lle arbennig yma. Ond hefyd y person wnaethon ni gyfarfod yn y gwmpas, sef cyfarwyddwr a phrif feddyg y meddygfa yma, Dr Philippe. Ges i'n haro yn arbennig gan ei eiriau fe pan dwedodd wrthon ni bod hi'n fraint i weithio mewn lle fel hyn, i wneud gwaith yr eglwys fel oedd e'n dweud. A does dim unrhyw arian yn gallu, bydde fe'n ennill mewn man arall, ddim yn gallu cymryd lle hynny.